Baya bro bahai tongbai hingke khayo norok joto no kaham no tongnani tini te kaisa norok bagi kaisa prank video tobui faika but ang tini no o video no ang je mo haike ang wansugmani mo haike ang perfectly footage naimali atangi hamba ang camera setting khaimani omo automatically thagui tongkha recording li angka ang tai kaisa side te mobile by record khaimani omo khe ang hain bagui angle kaham ke nugui mangla mini bagui ang puilano nakar sano ang je tini prank ni je topic no ang tini romwi tu sana naimani omo kaham ke ang video record khlai mandiya ki baya bro tini ni topic norok video naya sik buji mangla tangi mang video je camera saka o set khaimani omo record singlia angle hamyan bagui norok video kaham ke nugui mangla tola haike nungnai ge tinin topic nang khubani sari sene ani rang kere ang Hotelo maichanan habmani baki charidi hnwi amo bo prank no jeng salaina ja buini busrango jeng salaina ta rang kere ang tini baki charidi ge borok mai kalangnai moiria tamohni sanai tai nang sikango chamani bo rang riya nono tini moiria nang mai simin chai thani omo haike jeng kaisa drama khlai naidi o wansa takukno naidi bo camera nugui rikha aboni khege naidongo iko bini logi songno phunugui tongo camera baike je nugui rikha bo Sengaja salaja customer pakai yang side na sorunai ini borong ke customer ayang side asumeh mani sino takut table tine chair tine bosaga ayang fan choli ane galaken interested ani kikro uzurne gamsa kisik no nugui monei tongtiba
No. Gaya orang cengtai lerlia tini ni sini je prank no ceng sebaik lai sini dadak sidak borbai kok salah sini actually amu kaisa social experiment prank sini tong ni jadi sing nalai nai. Eko bayar pun nugi mak na otak ko at the last moment of our response rekha je khairok takha jang to aro mui kare sombai mai chai tongmani morso bai bo last moment to actually khairok jagai जब रेसिपी तीनी साल से माइसा रेसिपी नेक्स्ट टाइम होता है फिर हम ठीक न बाकी चारी गंगे वो बिजनेस लॉस को नहीं इन बाकी हम उनका तई साइड कैसे कैसे Warwkni tongman jora kiri umun jora tongo omo hai jora wo jodi nugui tongkha khoroksa boro ekdom bipodo problem ko jha sung actually kisa naina nang sunga nang actually bini tamo rang kiri jama sai ngi tongkha umun bagai gana kini je tongnai do kisa response na nang actually ang at least request to khalai kable ke omo dara main una roni bo ano onek support theke Tinini video khaithani bora anu permission rakha angoro video khaimai mo ta ko belai kin acting kar ai video ni paitha ko kaisa na koi mong nai tong nai ta ko go khu ro bishram ro phai mai ro chana ni mo sung khang ke je profano thok danai biusi gana ono odara ni hotel cha borok chini kothok mui kothok mai kothok mano odara bo belai kin kaham te dogan bo ekdom clean norok chana hinke oro habwi rest khaimanai chaimanai bishram joro jodi kono din rogo phai hinke angkai Tinini video na asuk jorano bayabrok aro no muthang lai sinai ke ta kaisa video malai finai hambai